El bruxismo se produce de forma inconsciente y de hecho se produce muchas veces durmiendo. Por eso uno de los objetivos para intentar evitarlo es el uso de férulas, sobre todo por la noche. Pero también se produce durante el día, y se produce durante el día sin que nos demos cuenta en momentos sobre todo de estrés y de tensión, y de hecho es muy frecuente que se produzca cuando conducimos y estamos parados en un semáforo, apretamos la mandíbula. El problema del bruxismo y todos estos hábitos es que produce una sobrecarga sobre las articulaciones temporomandibulares que con el tiempo conducen a una patología de esa articulación temporomandibular. Es una patología que va avanzando y que puede llegar a producir trastornos importantes.